me plenty. Why they no marry you before I come back? Why? You this single head girl. See this one. Single Marry me before you come back. You are not a marriage material. You are not a wife. Make some noise for the couple! Where dem dey? Where dem? Hey! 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 Jesus! We go laugh! Hey! I greet you. Ndewo, my brother. Ndewo, biko. Kí ló ń ṣẹlẹ̀? Ẹ pẹ̀lẹ́ o. Awa pa. Ah, nne m ọma. No, oh. Arụ wee dịzie gị. Thank you. Na that place my own reach. Na that place my own reach. Well done, eh? Thank you. Pẹ̀lẹ́. Una too dey craze o. Una no well o. Wait, abeg, I wan ask una first of all. Na where una, na for club abi na for market? It's crazy. For Blackberry. Blackberry. The time wey Blackberry dey. For social media. Yes, yes. The way wey we dey meet people for Instagram and TikTok now. So na for social media una meet. Yes, yes, yes. How una take meet? Which put person for which person DP? E be like say na we do broadcast now. You come enter my group. Yes. Something. I come see your DP. Wow. I come say, ah, omo, this guy be like say e dey sharp o. So, as you come enter her own. I come enter, say, ah, how far now? How you dey? He say, ah, yeah, if you go dey do shakara now. I think we know each other o. You understand? He come dey say, okay, okay. I come lose am. He come comot for internet. I come go dey search am all over internet. Dey go different websites. She come dey search Chiamaka. Every Chiamaka for Facebook. Chiamaka. I say, she say, for the BB, it's different from real name. So I come No, but I don tell you say my name na Chiamaka. Eh, but no be your name for online be that. Eh, but you come dey search for Chiamaka. I search. I search. You come go dey search Chiamaka. I come see am. As I see am for Facebook, I just say, ah, I don see am. I say, I no fit sleep without you now. How far now? Ah, no, no, this couple dey sweet me. Oh, wait, okay, okay, wait. As he come toast you, as he come see you for Facebook. He no dey gree say na him toast me. No, no, no. He say na me. Wait, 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 stop that. Wait, wait, before we don reach here. When we don dey talk, talk, he come dey say, ah, I don't know, I'm feeling like, where are we going with this? I don say, okay, na relationship we dey like this. Okay, so na you toast am. I no toast am o. But na you give me say make I talk. I no fit remember. You, the thing wey happen be say, we never say marry or no marry o. She don dey say, we go come write list, we go buy fridge, we go buy microwave, we go buy washing machine. You just dey send me list. Ah, you come dey tell me say I no propose, but you don give me the whole ground don open already. But wait there, wait there. I no go lie give you. Eh? You see, make I tell una something. For those of una wey dey dey house, wey no understand. Person wey e be say you dey date, you gats be friends with person wey you dey date. Una must fit abuse una sef. Una must feel say, ah, get out, hunger go kill you there. You dey craze. You dey craze. If not be say I help you, gree for you. Where your life for dey? See, you see those things, eh? You see those things, eh? No matter how hard e go dey for una, una must find way because of that friendship. Yes. E get one of my time wey been dey with us. The guy don talk say he and him wife, Igos. He and him wife. Anytime wey dem quarrel, say na quarrel dem quarrel. Say, but when he wan tam tam tam, he must tam tam tam. See, say nothing concern tam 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 and quarrel. Quarrel. So they are two separate. Yeah, na two separate things, no. So you see the funny thing be say, no matter the quarrel wey dem quarrel, yes, once that tam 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 reach, they'll come tam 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 finish. Later they'll come dey change you sef, you dey do anyhow. But wait, but wait, e get one very important question wey I wan ask. Two of una relationship, as far as I'm concerned, is the most beautiful that I've seen. Wow. Thank you. How una take dey insult? Wow. Una take dey insult una sef. You go insult am, Yoruba man, idiot, olori buruku. He go insult you. All those people wey dey put negative comment on top una post, how una take dey handle am? Okay, I no dey answer them. If I dey, it depends on the mood. You want help you straight your face. Thank you, thank you. Come. If I dey in the mood to answer you, I go answer you. Yeah. Some people dey even come my DM, send me threat. One person don say, if anywhere wey I see you, I go kpai you. Yeah. Say you no dey take care of me. Say why you dey treat me like this? Say why I allow am carry him pikin. Say na me suppose carry him pikin. Pikin wey me and am born o. Yes. How I go be one person? Okay, say he carry pikin. He carry him pikin. I dey take care of the pikin now. Say why I allow am carry him pikin? Say him pikin na woman suppose carry pikin, no be man. So you go see all those kind things dey come. Dem plenty, they dey come, but they don't even think say I no get sense anymore. So they think say you don't. Thank you very much. Now, is it your sense? Leave me and my sense. I say, see, this woman wey I marry so, say she's supposed to be a better version of herself before I marry am. You understand? I no marry am as domestic staff. Abi o. No be cook. Na wetin men no understand. See, see, make I make una understand something. If you love the person wey you marry, you go do everything to reduce stress from that person. Yes. Exactly. If that person, if you notice, ah, this person standing for kitchen dey cook na trouble. Come on, okay, cook. Dey, let me employ cook wey go dey cook for you. Yes. Simple. Oh, I can, I know, I dey busy now. Go dey carry pikin every time. Don't worry, let me employ nanny wey go dey carry pikin. Yes. Simple. Yes. Now, this matter of intertribal, this one na you na Yoruba, him na Igbo. Wetin be the, una no get any issue on top that? How una take manage am? Ah, na him papa really make am very easy for me. 'Cause him papa say, see, that Yoruba boy wey dey toast you, gree o. E get one Yoruba boy. Abeg, gree o. E get, ma call him name. Make we enter each other. E dey sweet. Yoruba and Igbo dey sweet. Okay, I dey hear you. He say, ah, see o, my son, my daughter don say he like you. So, he no wan come between who he like. He don like you. See, I no dey sell my daughter o. The thing wey dem dey do for all this writer and all those list and all those stuff, he try, no be him power him dey, he dey for him own, yeah, him own people power. He try as much as he can, make him beat am down. Wey be say he dey very, he say the money wey he go, anything wey small, no matter, but he no dey sell this girl to you. Hey. So he don dey make sure say, so no be say he go take am, he go collect him thing back tomorrow. So I don tell am say, see, the way wey I collect am from you go dey much better. So na so I dey tell am say, ah, your daughter for my hand, no be, I dey take am say wife wey be say she come my life to come better your life. Better her life. 'Cause I tell her, I dey tell my wife the other time say, even anytime wey you see me say, I dey stop, try stop wetin you wan do for life. 'Cause no be say you marry now, your life don finish. Your life don, no. So anytime you see me say I dey do that thing, even I don go to one extent say, just leave me alone. If my head no correct, leave me alone. You say, ah, baby, you never come to that now. Make you no dey say that. I was saying, na so I want. So make your life better. So the tribal stuff. Okay, now I want even ask you. Sorry, sorry, you don answer the tribal stuff. But one quick question before. Producer, I beg bring those two chairs. Dem go do game quick, quick. Now, producer, wait, wait. You don't worry, just wait for me. Wait for me. I just dey tell me set the chair so that when we go break, come back, dem go do game. We go know things wey dem no wan tell us. Wetin be the advice wey you go advise people? Wetin be the easiest way to keep marriage and relationship? This one wey dey here now. Yes. All of us, I beg, look am wey dey advise. Because very pretty. Very pretty. No, my brother, leave am, no be this pretty o. Onya. Na her marriage na we dress for. Na we dress, na we come for. A traditional marriage na we come for. The husband no show. Ah, ah, you for tell us na make we wear our own. If I wear. So, wetin be the advice wey you go advise young girl like this and those wey dey marriage? Wetin be the thing wey be say you feel say keep una marriage, wey make am dey blossom, dey grow, everything dey sweet like e get the point now. Wow. You don talk am before. Before we come, you don tell am say na friendship. Yes. We don become friends. 'Cause sometimes if you dey marriage, the thing, marriage thing sef no go do you, but na the friend go still keep you. You know say the thing wey be say me and am fit gist, we gist for kitchen finish now, we go lie down for bed, still gist for midnight. Because like, ah, talk no dey end. You understand? So you know that kind guy, that your guy. So that one, wetin I tell people, this one na my guy now. So you dey craze, you dey mad, wetin dey worry you?